Pamiarsa, komunitas musik underground magiang nasi bungkus majeng krama sane keni wesanan pandemi COVID-19. Sios ngwantu ngirangin tetegenan ekonomi kulawarga, komunitas musik underground taler ngicen motivasi majeng komunitas siosan mangdane nangiang rasa wrati ring masan pandemi. Pandemi COVID-19 janten ngawinang akeh krama sane kelangan genah pangupa jiwa. Malarapan pamargin PPKM, krama sayan marasa berat. Ngarepin kahanan puniki, kantun wenten krama sane ngicen rasa urati, silih tunggilnyane komunitas pecinta musik underground ring Bali sane magiang nasi bungkus majeng krama sane keni wesanan pandemi COVID-19. Musisi underground Agus Mulyawan maosang, pikayunan puniki medal ritatkala mapupul sareng komunitas tur marasa kedaut antuk ngicen wantuan, malarapan urunan saha ngrereh donatur, raris magiang nasi bungkus majeng krama sane muatang. Parindikan inucap taler kabaosang komunitas musik underground Andi Saputra. Tetujonnyane wantah antuk ngwantu krama sane ngarepin pakewuh ekonomi ring keluarganipun. Daweg pandemi tur pamargin PPKM darurat, akeh krama sane meweh ngruruh pangupa jiwa. Asapunika taler paiketan dane jagi ngicen motivasi komunitas lianan antuk nangiang rasa urati sagilik saguluk saling asih ring masan pandemi. Susah untuk terutama mencari nafkah untuk semenjak PPKM ini kan banyak terdampak teman-teman kita yang kehilangan pekerjaan, kemudian susah dalam mencari nafkah begitu, Pak. Jadi kami berinisiatif bersama komunitas pecinta musik underground di Bali, terutama skena punk, kami berinisiatif untuk membagi-bagi pangan secara gratis. Ini tujuannya untuk membantu meringankan beban teman-teman kita yang berdampak selama pandemi ini. Silih tunggil krama Denpasar sane meneng ring Batubulan, Yuni Devi, ngaturang parama suksma ipun dahat bagia sida polih wantuan nasi bungkus gratis sane sida ngwantu ring tengahing pandemi puniki. Terbantulah untuk makan setiap hari ada gitu. Jadi nggak bingung gitu loh. Saya sih terima kasih sekali ada bantuan seperti ini, apalagi seperti kayak ada relawan apa gitu. Senang sekali lah. Kirang asiki dauh, kawentenan 400 nasi bungkus sampun telas kabagiang majeng krama sane nglintangin ring Jalan Raya Batubulan. Pungkuran parikrama sakadi puniki pacang rajeg kalaksanayang salami pandemi tur nyarengang komunitas lianan miwah para donatur antuk urati majeng krama sane tuara. Artaya, Bali TV.